Dulu. Ngaso lu ngaso. Apa? Tunggu gue lemes banget. Oh, ini saya juga ini. Sama. Bib, Ya, Cang. ini nama Senayan. Iya, yang ini yang namanya Senayan yang malam Habib ajak jogging ke sini. Oh, pantes lu semalam tegere-gere. Gede juga Senayan ya. Ih, jangan bukan gede doang, dalam ada cewek cantiknya. Eh, bener lu. Bener. Wih, gua semangat kalau cewek mah mumpung gak ada encang lu. Encang lagi di rumah lagi masak. Wah, yang bener lu, Cang. Bener, bener. Selalu banyak ceweknya. Loh, kalau bener mah lah berangkat. Ayo. Berangkat. Aduh. Capek banget. Bener kata si Labib, Senayan luas juga ya, gua nggak kuat dah. Besok-besok gua kapok lari di sini dah. Gede banget. Aduh, gua nggak dah. Mana ya? Terus situ enak tuh, enak adem tuh. Jadi dah. Ngomong-ngomong, Bang Doli kemana ya? Lah iya, Bang Doli mana ya? Bang Doli berhenti karena capek bang nyari cewek ini. Ayo kita cari. Loh, ayo berangkat. Anak-anak pada kemana sih? Udah tahu, gua dari sini kagak tahu jalannya. Agak ditinggal lagi. Mana gua tadi ngaso dulu. Mana sih anak-anak ini? Aduh. Besok-besok gua kapok sini dah. Mending olahraga dekat rumah aja dah, enak di Bulakan dah. Wek banget dah. Apa Bib? Lah itu Cang Doli. Lah iya ono, ngapain ono di sono dia? Ya? Woi, Woi! Saya cari-cariin. Aduh, kagetin aja lu. Emang ngapain di sini? Lu main tinggal aja. Gua tahu gua nggak tahu daerah sini. Ya udah gua ngaso dulu dah. Atau gua ini Senayan kecil nggak taunya luas ya. Saya kira mancang tadi nyari cewek kali. Cewek dari mana? Gua ngaso dulu, capek banget. Mana pergi gua lapar lagi. Belum nyarap dari rumah. Udah nyarap lu? Belum, Cang. Bib, udah lu. Belum, Cang. Lu anu udah. Belum, Man. Belum. Belum. Yuk kita nyarap bubur kayak apa kayak di sini yuk. Udah ayo lah, Cang. Gua takut mahal doang di sini mah. Murah kali ya? Coba kita cari dulu yuk. Yuk, depan yuk, nyari yuk. Cari aja dulu. Tenang gua bayarin. Aduh. Susah Bib, tukang bubur sini mah. Lah itu ada mie ayam. Ah, udah mie ayam aja Bib lah. Yuk, Gua lapar dah, yang penting makan dah. lapar. Udah, gimana duduk ya? Itu ada tempat duduk. Tuh, adem tuh. Yuk. Yuk. Bib, Yuk. mesen. Pesen. Bib, gua kasih pangsit. Iya. Nah, kalau gua kasih bakso, Bib. Nah, terus Cang Doli. Bib, jangan lupa kasih ayam ya. Ya. Mantap lu baru nih ponakan gua. Yang pakai pangsit ya, Bang. Nih. Ini Bang, nggak pakai pangsit. Nah, ini cakep. Ini Bang, nggak pakai bakso. Nah, cakep juga ini. Saya tenang amat ya? Enggak ya? Ini ya? Mie ya? Tempat ini mie. Lapor-lapor amat lu. Eh. Gila, Habib, mana pesanan gua? Lah emang Cang Doli pesan apa nih emang? Gua bilang, Bib, mie ayam gua mah biasa. Kasih ayam. Lah, gua udah mau habis itu. Lah iyalah, Bang. Eh, si Labib punya gua mana tahu? Mana gua yang neraktir, gua yang bayar. Masa punya gua yang lama sih matangnya? Coba gua susul lah, untuk mie ayam dah. Udah sono Abang susul Suwe lah. amat tuh anak tuh ya. Gua udah lapar banget lagi. Bang, tadi bocah mesen mie ayam. Iya. Tiga. Hah. Dua ke situ. Heeh. Yang satu lagi mana, Bang? Buset, gua mau nungguin tuh anak. Suwe banget tuh. Udah Bang, makan Bang ya. Oke. Waduh, kapan itu bocahnya? Gua mau nungguin lagi mojok. Suwe tuh anak tuh, gue jiwer tuh anak tuh. Ini dia orangnya gue cari-cariin. Beb, Ya. buset gue nyariin mie ayam gue mana? Kata Encang suruh kasih ayam. Mana? Nah, ini saya kasih ayam. Mana? Itu. Astagfirullahaladzim, Bib. Lu mah bener-bener. Maksud gua mie ayam kasih ayam. Bener gak? Ini mie ayam, kasih Iya. ayam. Mie ayam. Mie ayam. Ayam. Gimana sih? Gua misalnya tadi. Ayam kasih mie. Dia juga. Ayam kasih mie, dia juga. Ayam kasih mie, dia juga. Kalau mie ayam kasih ayam. Ayam taruh mie. Suwe lu, Bib, lu. Agak paham juga lu jadi anak lu. Dibilangin sama encangnya juga. Mana habis mie ayam gua. Tidak banget lu, Bib, lu emang mie ayam masih gini-gininya udah habis. Udah lu makan tuh.